Joto no takhu rao mkhu rao no ma sirimo ni kaukma. Lai thanngnai yo social media wo chung nuhmo zaga seihlaimo hing ye, Gomoti district bsing. Bo khe Tausih Hamoing Mtrung. Bo zaga khe Reang zaga se, Reang rao kagos kroimani phamo zaga. Kagos antas wo kroi kroimani bini brouh no phamo zaga. Bo se takhu rao mkhu rao nailai nai di, are bo ye, phanai rao no bujemo rao pho nrao nuh nai, pai ya ha nai di video no. Are bo khe Tausih Hamoing phikhlaimo ni zaga se, chini Bru zaga. Are mi joto takhu rao mkhu rao no ma sirimo ni kaukma se bo. Nailai naigra di, taoh khe YBA rao, kaukma ham yag naima ni baoh ye smai tanglaimo. Nrao nailai nai di takhu rao. Bo rao khe YBA se, Tuisarangjoh region bai Tausih Hamoing region. Are baoh ye Bru jati pho siya pho sisa ha, rung ya pho rungsa ha hing ye Bru jati no phrungnai rao dol se, bo khe tuithenai rao dol se, bo khe wagra rao ni waslouh ong ye bahchalai mi brao khe, tini yo brao keha YBA ni dol duita region ong ye brao smai tanglai ye Bru jati no tuithe tongma ni ye brao kau baha khe brao smai tanglai pai se, are bo takhu rao nrao nailai nai di. Khasa khe, joto NGO saphihlai yamani yakmar riyagnai ni hing ye pal joto no saing ou. Je jon Bru jati ong ye dukho kosto ong tongnai rao le chini Tausih Ha region bai Tuisarangjoh region no pho hupori ni ongthou hing ye chung bo region kenoi ni kau pho ma sakhlai phi ja ou. Joto Bru mthoh tongnai rao ayu lau thou. Khakchang ha. Amba khnamo mote ba ponchayat rao arwa rao phoska phai ya koi. Nao, nao. Junjang ni sekhlai Gonda Sora ni phai. Choba rao tong chama khe choba. Bini samo khnamo mote khe pata rao, pata rao hing bo arwa rao kaya hing khna. Kaya khna. Mung se kaya kho. Ration card rao. Ration card rao kma rao kho. Ai ba pa to pai me khe tao nini sala phaimo khe jang bo. Pata pho kroi ne? Khas zaga de na? Khas zaga no. Ake rao le khe si khas no khe. Nisi kani rao kano nini sala. Aka pho khe samai sa bai ya khe. Kani le khe. 10, 12 kani rao kano ne? Anta sowo. 12 kani kano. Mua kagos kroi mani phaimo. Pa se kagos. Nini sala phai khe cha khamu na. Jabo phai rao kano bo. Oro kano bo jang so phai rao. Abo tini hoite na le ka. Zaga khe bo naikhlaimo ni bo ma pha ha. Kau khe. Bo pha ha. Hing khe te zaga pho no gbangma pha tong arpho. So so taoh wo chung presently khe maimo zaga khe bo no ha. Ta khe taoh wo pha mi hing ye kaham khe simo khe. Maha kroi mani. Akhe lekha pho kroi, maha pho kroi khe ye emne zaga bukcha no. Pham kau song ha, kau khe forest area. Forest ha, zaga bukcha no. Ar kau song ha. Nukchu se khe bole nukchu.